Regelung der sozialen Krisen und Konflikten in Burkina Faso. Ceci étant, mon pays reste profondément attaché aux valeurs de paix, de sécurité, d'amitié et de tolérance mutuelle entre les peuples, et un des axes majeurs de sa politique extérieure est consacré à la promotion de la paix, la contribution à la résolution et à la gestion des conflits. Weil das so ist, bleibt mein Land mit den Werten des Friedens, der Sicherheit, der Freundschaft und der gegenseitigen Toleranz zwischen den Völkern tief verbunden und eine der Hauptachsen seiner auswärtigen Politik wird der Förderung des Friedens, dem Beitrag zur Lösung und zum Management von Konflikten gewidmet. Consciente par ailleurs de la situation géopolitique stratégique du pays, les plus hautes autorités burkinabées ne peuvent se montrer indifférentes lorsque les pays voisins ou même lointains traversent une situation de crise parce qu'il y va aussi de sa sécurité. C'est la raison pour laquelle le président du Faso, son Excellence Blaise Compaoré, a fait du dialogue et de la médiation des leviers importants pour le maintien de la concorde et de l'entente entre les peuples. D'où la forte implication du Burkina Faso en tant que médiateur dans la gestion des crises ouest-africaines, dont celle récente est la crise malienne. Andererseits, der geopolitische und strategische Lage des Landes bewusst, können die höchsten burkinischen Behörden nicht gültig auftreten, wenn die Nachbarstaaten oder gar ferne Länder eine Krisensituation durchlaufen, weil es auch um seine eigene Sicherheit geht. Das ist der Grund, warum der Präsident von Burkina Faso, seine Exzellenz Herr Blaise Compaoré, aus dem Dialog und der Vermittlung wichtige Hebel zur Erhaltung der Eintracht und der Verständigung unter den Völkern gemacht hat. Daher die starke Einbeziehung von Burkina Faso als Vermittler ins Management der westafrikanischen Krisen, von denen die malische Krise die jüngste ist. Honorables invités, mesdames et messieurs, la paix en Afrique passe nécessairement par la réalisation de programmes de développement socio-économique pertinents, à même de générer des réponses efficaces aux incertitudes créées par la conjoncture économique internationale et de conforter la confiance entre les peuples et les dirigeants de nos pays. Ehrenwerte Gäste, sehr geehrte Damen und Herren, der Friede in Afrika läuft zwangsläufig über die Verwirklichung von passenden sozioökonomischen Entwicklungsprogrammen, die imstande sind, schlagkräftige Antworten auf die von der internationalen wirtschaftlichen Konjunktur geschaffenen Ungewissheiten zu geben und das Vertrauen unter den Völkern und den führenden Persönlichkeiten unserer Länder zu stärken. Dans un tel contexte, il ne fait aucun doute que les États se doivent d'opérer de véritables transformations sociopolitiques et économiques afin d'amortir les chocs internes et externes de leurs économies. In einem solchen Kontext besteht kein Zweifel darüber, dass unsere Staaten wirkliche soziopolitische und wirtschaftliche Veränderungen bewirken müssen, um die inneren und äußeren Schocks ihrer Volkswirtschaften zu dämpfen. En s'inscrivant dans cette logique pour relever les défis du développement qui s'imposent à lui, le Burkina Faso a adopté depuis 2 ans un référentiel de politique économique dénommé Stratégie de croissance accélérée pour le développement durable SCAD pour la période 2011-2015 et il s'attelle à la mise en œuvre de stratégies vigoureuses en vue d'impulser l'émergence et d'améliorer de manière significative la qualité de vie des Burkinabés. Indem sich dieser Logik verschrieb, die Herausforderungen der Entwicklung anzunehmen, die sich ihm aufdrängen, hat Burkina Faso seit 2 Jahren unter der Bezeichnung Strategie des beschleunigten Wachstums für die nachhaltige Entwicklung ein Bezugssystem der Wirtschaftspolitik für den Zeitraum 2011-2015 verabschiedet und arbeitet an der Umsetzung von kraftvollen Strategien, um die Wirtschaft anzukurbeln und die Lebensqualität der Burkinabé bedeutsam zu verbessern. Pour l'opérationnalisation de la SCAD, le Burkina Faso entend organiser la bonne exploitation des ressources naturelles, notamment dans le domaine agricole, par une plus
valorisation de certaines filières porteuses comme les produits d'élevage, les fruits et légumes, le karité et le sésame, à travers l'agrobusiness, afin de réduire la forte dépendance du pays au binôme constitué par l'or et le coton. Pour renforcer sa compétitivité globale et favoriser le commerce intra-régional, mon pays poursuit également le développement des infrastructures intégrant les routes, l'énergie et les technologies de l'information et de la communication. Dieses Cadre umzusetzen, beabsichtigt Burkina Faso die gute Nutzung der natürlichen Ressourcen, vor allem im Agrarbereich, durch eine Steigerung der Wertkette mancher tragender Branchen, wie die Produkte der Käse, Obst und Gemüse, Ski, Mandeln und Sesam, aber auch durch Agrobusiness, die starke Abhängigkeit des Landes vom Binom Gold und Baumwolle zu reduzieren. Seine globale Wettbewerbsfähigkeit zu stärken und den Handel innerhalb der Region zu fördern, strebt mein Land ebenfalls nach dem Ausbau der Infrastrukturen, einschließlich der Straßen, der Energie und der Information- und Kommunikationstechnologien. D'autres opportunités existent au Burkina Faso et à ce propos, je voudrais saluer les initiatives conjointes d'Africa Ferraille, la Chambre de commerce allemande et le groupe des ambassadeurs africains pour attirer les initiatives, les sociétés allemandes en Afrique. Es gibt andere Möglichkeiten in Burkina Faso und dazu möchte ich die gemeinschaftlichen Initiativen begrüßen, die vom Afrika-Verein, von der Deutschen Handelskammer und der Gruppe der afrikanischen Botschafter unternommen wurden, deutsche Firmen nach Afrika anzulocken. Mesdames et Messieurs, honorables invités, chers amis du Burkina et partenaires de la coopération décentralisée, sehr geehrte Damen und Herren, Vertreter und Vertreterinnen der Bundesregierung, ehrenwerte Gäste, liebe Freunde von Burkina Faso und Partner der décentralisierten Zusammenarbeit. La République fédérale d'Allemagne est un partenaire important pour le Burkina Faso depuis les années 1960. En effet, la coopération bilatérale entre l'Allemagne et le Burkina Faso a atteint aujourd'hui un niveau très appréciable au regard des grands projets réalisés dans différents domaines, notamment l'agriculture, la décentralisation, l'eau potable et l'assainissement, la santé et surtout de leur impact sur les conditions de vie des populations. Die Bundesrepublik Deutschland ist ein wichtiger Partner für Burkina Faso seit den 60er Jahren. In der Tat, die bilaterale Zusammenarbeit zwischen Deutschland und Burkina Faso hat heute einen sehr beachtlichen Stand erreicht angesichts der großen Projekte, die in verschiedenen Bereichen, nämlich in der Landwirtschaft, in der Dezentralisierung, im Bereich von Trinkwasser und Sanierung, Gesundheit realisiert wurden und vor allem angesichts deren Auswirkungen auf die Lebensbedingungen der Menschen. M'intéressant particulièrement à l'agriculture, je voudrais me réjouir et saluer la tenue du prochain sommet mondial de l'agriculture organisé par le gouvernement fédéral allemand et auquel les ministres africains de l'agriculture ont été invités. Comme l'a si bien dit le président du Faso, Blaise Compaoré, au 3e sommet franco-arabe tenu le 19 novembre 2013 à Kuwait City, l'agriculture est la locomotive de notre économie et devrait bénéficier d'importantes ressources financières et d'investissements structuraux, en particulier dans le domaine des infrastructures et des nouvelles technologies agricoles pour accroître sa contribution à la croissance économique. Indem ich mich besonders für die Landwirtschaft interessiere, möchte ich mich über das Stattfinden des nächsten landwirtschaftlichen Weltgipfels freuen und es begrüßen, welcher Gipfel von der deutschen Bundesregierung organisiert wird und zu dem die afrikanischen Landwirtschaftsminister eingeladen worden sind. Wie der Präsident von Burkina Faso, Herr Blaise Compaoré, es auf dem 3. franco-arabischen Gipfel, der am 19. November 2013 in Kuwait City stattfand, so schön sagte, ist die Landwirtschaft die Lokomotive unserer Wirtschaft und sollte in den Genuss von beachtlichen Finanzmitteln
und strukturellen Investitionen, besonders im Bereich der Infrastruktur und der neuen landwirtschaftlichen Technologien kommen, um dessen Beitrag zum wirtschaftlichen Wachstum zu verstärken. Je souhaite donc que les conclusions de ce sommet soient à la hauteur des attentes des participants. Und ich wünsche daher, dass die Beschlüsse dieses Gipfels den Erwartungen der Teilnehmer auch entsprechen mögen. Honorables invités, mesdames et messieurs, Ehrenwerte Gäste, sehr geehrte Damen und Herren, je m'en voudrais de quitter ce chapitre sur la coopération sans faire mention du dynamisme et de la pertinence des actions dans le cadre de la coopération décentralisée, notamment les nombreux jumelages, les ONG, les associations et nombreuses structures privées allemandes au Burkina Faso. En effet, l'importance des moyens humains et financiers consentis pour les actions de développement au Burkina Faso illustre sans conteste l'attachement des citoyens et citoyennes allemandes aux valeurs de paix et de solidarité et d'égalité entre les peuples, à l'amitié et à la lutte contre toute forme d'exclusion et de violation des droits humains. ehrenwerte Gäste, sehr geehrte Damen und Herren, ich würde mir Vorwürfe machen, wenn ich dieses Kapitel der Zusammenarbeit verlassen würde, ohne die Dynamik und die Triftigkeit der Aktionen im Rahmen der dezentralisierten Zusammenarbeit, nämlich der zahlreichen Partnerschaften der NGOs, der Vereine und der vielen deutschen privaten Einrichtungen und finanziellen Einrichtungen in Burkina Faso zu erwähnen. In der Tat, die Bedeutung des menschlichen und finanziellen Mittels, die für die Entwicklungsaktionen in Burkina Faso gewährt werden, veranschaulichen zweifelsohne die Bindung der deutschen Bürgerinnen und Bürger an den Weltfrieden, der Solidarität und der Gleichheit unter den Völkern, an der Freundschaft und am Kampf gegen jede Form des Ausschlusses und der Verletzung der Menschenrechte. Un exemple concret est l'association Foderkreis Burkina Faso, représentée ici par son président, M. Marco Grenzing, et soutenue par notre consul honoraire, Mme Elga Exna, qui a reçu le prix de la Colombe d'Or pour son engagement au Burkina Faso. Un banc pour cette association. Beispiel hierfür ist der Verein Förderkreis Burkina Faso e.V., hier vertreten durch seinen Vorsitzenden Herrn Marco Grenzing und unterstützt von unserer Honorarkonsulin Frau Helga Exner, ein Verein, der den Preis die Goldene Taube für sein Engagement erhalten hat. Mesdames et messieurs, les représentants du gouvernement fédéral, chers amis et partenaires du Burkina Faso, je voudrais donc en ces instants solennels exprimer la satisfaction et la gratitude du gouvernement et du peuple burkinabé, au gouvernement fédéral, aux autorités des différents landers et au peuple allemand pour la qualité de la coopération entre nos deux pays. Sehr geehrte Damen und Herren, Vertreterinnen und Vertreter der Bundesregierung, liebe Freunde und Partner von Burkina Faso, ich möchte also in diesen feierlichen Momenten der Bundesregierung, den Behörden der verschiedenen Bundesländer und der deutschen Bevölkerung insgesamt die Zufriedenheit und die Dankbarkeit der burkinischen Regierung und des burkinischen Volkes für die Qualität der Zusammenarbeit zwischen unseren beiden Ländern zum Ausdruck bringen. Un autre bel exemple de coopération et d'intégration en Allemagne est l'organisation de la Coupe du Maire de Hambourg sous le thème de l'intégration et de la culture. Et les finalistes, c'était le Burkina Faso et le Cameroun. Et le Burkina Faso a remporté la coupe. Also ein zweites Beispiel für diese gute Zusammenarbeit, das ist Hamburger Stadtbeirat, der regelmäßig ein Fußball- oder ein Sportturnier veranstaltet. In diesem Fall
Es geht ein Turnier, Fußballturnier zwischen den in Hamburg lebenden Burkinabé und Kamerun. Am Endspiel hat Burkina Faso selbstverständlich gewonnen. Honorables invités, mesdames et messieurs, au cours de cette année, précisément le 22 septembre, l'Allemagne a connu des élections législatives qui se sont très bien déroulées. Les résultats ont dessiné un nouveau paysage politique du pays avec en filigrane une coalition CDU-CSU-SPD qui se profile à l'horizon. Souhaitons de tout cœur un aboutissement heureux des négociations et bien sûr avec plus de chances pour un accroissement visible de la coopération bilatérale entre l'Allemagne et les pays africains. Ehrenwerte Gäste, sehr geehrte Damen und Herren, im Ablauf dieses Jahres, genauer gesagt am 22. September, hat Deutschland Parlamentswahlen erlebt, die gut verlaufen sind. Die Ergebnisse haben eine neue politische Landschaft gezeichnet, wobei deutlich wird, dass eine Koalition zwischen CDU, CSU und SPD sich am Horizont abzeichnet. Wünschen wir vom ganzen Herzen, dass diese Verhandlungen zu einem glücklichen Ergebnis führen, selbstverständlich mit mehr Chancen für eine sichtbare Steigerung der bilateralen Zusammenarbeit zwischen Deutschland und Afrika. Le Burkina Faso, pour sa part, se prépare pour les prochaines négociations intergouvernementales prévues pour la fin de l'année 2014 et je nourris fortement l'espoir d'un dialogue fructueux. Was Burkina Faso betrifft, es bereitet sich auf die nächsten zwischenstaatlichen Verhandlungen vor, die für Ende 2014 vorgesehen sind und hegt sehr stark die Hoffnung auf einen fruchtbaren Dialog. Mesdames et Messieurs les représentants du gouvernement fédéral, Son Excellence Horst Köhler, ancien président fédéral, Excellences, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs, chers amis et partenaires du Burkina, chers compatriotes, Mesdames et Messieurs, je voudrais une fois de plus vous dire un grand merci pour votre présence à la fête nationale du Burkina Faso. Et pour terminer, je vous invite à lever le verre pour ceux qui ont un verre. Also, sehr geehrte Damen, Vertreter der Bundesregierung, Exzellenz Herr Horst Köhler, ehemaliger Präsident der Bundesrepublik, Exzellenzen, meine Damen und Herren, Botschafterinnen und Botschafter, liebe Freunde und Partner von Burkina Faso, liebe Landsleute, verehrte Damen und Herren, ich möchte Ihnen noch einmal einen großen Dank für Ihre Anwesenheit am Nationalfeiertag von Burkina Faso aussprechen. Und zum Schluss bitte ich Sie, Ihr Glas auf die Freundschaft. Ihr Glas, für die, die noch ein Glas haben oder schon ein Glas haben. Ich danke Ihnen, ich danke Ihnen, ich danke Ihnen.
Il.